Það er alveg rétt hjá þér að vaxtahækkun okkar eykur byrðar á heimil og fyrirtæki. En það er kannski akkurat það sem við erum að reyna að gera. Þegar þess að staðan sem við erum í er að við erum að hagkerfið er að vaxa of hratt miðað við framleiðslugetu. Og það skapa þrýsting á laun og verðlag og svo fræðins. Þannig að það sem við erum að gera er að draga úr ráðstöfunartekjum heimila. Þau eiga þá minna til ráðstöfunar til að fjármagna eftirspurn og neyslu. Við erum að draga úr getu fyrirtæki til að fjárfesta eða fara í útgjalda áform. Og þetta er bara því miður það sem við þurfum að gera til þess að halda aftur á eftirspurninni að því við teljum það að vera komin á þeim tímapunkti. Það væri náttúrulega mjög hjálplegt ef aðrir armar hagstjórninni myndu vinna með okkur. Og það er þá mjög huga til þeim eins og ríkisfjármálin. Eins og við fjöllum í peningamálum þá er aðhaldi ríkisfjármálin að minnka á sama tíma við erum að herða. Og það er ekki heppilegt. Þannig að eftir sem að ríkisfjármálin væri þá að vinna meira með okkur, þá þyrftu við að gera minna með vextina og þar með væri áhrifin á heimilin og fyrirtækin minni en þetta er alveg rétt, já. Þetta er afleiðing þess sem við erum að gera og við erum fyllilega meðvitað um hvað við erum að gera.